Indian Red Cross Society atum pen Singhason constituency arlo Rongpi Ronghang ahavar arat atum aphan ason ason ahormu kerap kepajirdam. Kedamtang niphai 28 arni Indian Red Cross Society Karbi Anglong aro atum pen chepatirpi si Singhason constituency arlo Longnit ahithi pen kilometer 40 sose kahelo Rongpi Ronghang arong mate areng kelok adin ahut mate Second World War ahut rot a-field along akejoi pen tarpaulin, kombor, chingthi sabun heihui keron padopon. Bangso along Indian Red Cross Society Karbi Anglong aro achunbang Borsing Phangcho, Disaster Management chunbang Mensing Ronghang, pachethang chunbang Sopen Terang, klembangphu Rohon Tokbi, Bapuram Ronghang, ratsai klembangphu Deuri Terang, ratsai klembangphu Joysing Kramsa atum pensi bangso keron ajamek mesen pen pachunpon. Bangso kejoi pen keronpon lake rong pho pangrumpet pen don 105 ahemtun atum aphansi Indian Red Cross Society Karbi Anglong aro atum ning keme pen ronponlo. Pinpur me hadak arat atum lapuson kerap kipi madu atum ta avepinlang pusi pu. Indian Red Cross Society Karbi Anglong aro atum an atok arong along nanghumri pen akejoi pen kerap kepajir thek apot aning aklong pen arnam ahirjume pajirdun rinti si mesen pen pachunpon. Choroi bro. Alai konat arong lo ho? Longkiram Terang. Long, konat ahavar lo? Singhason. Oh, nangtum aphan komat atum aphan nangkeron ke? Longkiram arong, nelitum hadak aja ho. Oh. Halo. Oh. Hala lang pera. Nangtum Red Cross aphan kopilo kechoroi ke? Ke bang tong pli dah. Mun pli nangron nanghelang pulo ma? Oh, lalo. Kaprek seta nangron ikbom pu yo, nelitum ke, ning longsi. Tovar ta. Nari pen laso ahormu lo men kopilo puji? Ma bhala choroi ke. Nangli kopi pilo long ke? Pi sabun halo. Kitok atum si, kitok atum si kitok pon jai jai lo ne. Pi puji? Mesen lo. Mesen lo di? Pi pilo long ke? Pi longlo, sabun lo. Nanglitum havar nangchethan ma, nanglitum konat havar lo? Biri Kathoi. Biri Kathoi. Chehok thik lo, lapuson akerap lo ko. Kopi pi ahormu lo long ini? Ne, kopi ha? Kopi pi ahormu si longdunlo? Sabun pen lapi lo. Pi longdun di. Komat atum lo nangron ke? Red Cross atum nangtum si keron. Di. Nelitum arong men. Nelitum arong ke Langmeklu. Men Hanse arong. Oh, re konat Singhason. Oh, Singhason. Nanglitum vang Singhason ahavar kai vangve pu nangtum ison akerap pen nelitum rat pen nangchoro lo. Lasi ansi ining kangsamthu, dalom, an akehelo pen nanglitum kevang kepaduk kepalak ke lahenlo, ining kangsam akardom ke lahenlo. Dei. Neli rong amen ke? Neli rong amen Longkiram Teron arong. Lasi neli men binong abang Longki Rongpi. Laso ahormu kelong pen nangli ko-an aning karong? Ning arong ikpik lo. Athema la non havar aphrang ta iti pu ron lo, ako non second ta ako ron thik lo lasi. Kimi thuktik alam lo, ilitum Karbi hijan kesung kacherap thek apot neli hin meta nangchoro lo. Lasi ladak ke hedi, mane itum kedok. Pen alanglitum aphan kavedet abangphu aphan nelitum kipi-o buke muve seta asapso vet kepi, kerap kepajir pen thek apot nelitum ahin pen ta alanglitum Red Cross Society alanglitum keklem kedam pen nelitum ahin pen ta alanglitum keklem kedam keme along an ke rat ahirjume padonang. Lapen nelitum sitame alanglitum aphan ning kangsam itum kaiketa tengne ne athe pi apot ma pute an akahelo pen kilometer 40 an doji labangso atok an nanglitum lapu-an nangkahumri dun thek pen neliphan birta nangpi pen neli nangchedun long apot neli keduk kelang atum aphan lapuson kerai mate kerap thek apot nelitum ahin sitame la Singhason angkang along ante keduk kelak si kepleng seradim apotsi nanglitum Red Cross Society atum lapuson apirta keme kevan lapen rat aphan kapachethang lapen rat akeduk kelak along nanglitum kerap long apot nelitum ahin pen ta mikur vangthulo. Society ahin pen nanglitum asapso kalilo, do-olo, athe ladak Inglong ahavar aphan nanglitum la-an nangkerap thek abang ke nelitum aphrang dak Singhason ahirjume pensi nanglitum Red Cross Society kadokave la ilitum klem abangphu do-an aphan neli ahin pen aphrangsi nanglitum aphan kardom chipilo. Lapen ladak kedo binong ke arong abang ke rong throksi, sitame pini ladak keron pon ke rong pho. Rong pho ke Ronghang Rongpi, lapen ke Rongpi Ronghang arong lo, ba Rongpi Ronghang lo, ladak pen ke Longkiram Teron lo, laso pen ke Hayon Terong, laso pen ke Hayon Terang, laso pen ke Kolom Teron, laso pen ke Sarthe Rongpi, rong pho. Lapen non nangkeledunde lang ke Langmeklu dolang, lapen ke Chengbong Rongpi dolang, lapen ke Birsing Teron dolang. Rong thom dolang, rong nerkep, kedo pen ke, lapen ke hala non havar nangkeklo atum pen ke rong sirkep do, laso havar. Sitame pini chetang an sitame ladak ilitum chepaduk chepalak ba nanglitum ahirjume pen nanglitum Inglong arat aphan ansose aning kimi pen nanglitum kipi thek, nanglitum Karbi Anglong aro Red Cross Society a President pen chenglok, a Secretary a President lapen klembangphu do-an, klembangpi do-an atum aphan tame nelitum ke suri suri akardom nangthan nangkipilo, lapen alangli Terang sir sitame alangli ladak ilitum non pini kevang ke party alam ave, laso along abang ke the ladak ke party kejat ta do sitame ladak keduk kelak along ke party alam ave, lasi party alam si pupe pensi pini nanglitum nangchepaduk nangchepalak dun pen dak ronlo, lapen ilitum ahin pen nanglitum aphan pi kar-om epakvet sitame, tirpar epakvet sitame, nelitum ning kangsam pen nangchodengdun long apot, nelitum ke suri suri akardom Red Cross Society aphan hirjume pidunlo. Lapen ansose nangtum keklem kedam kemeji along aphan phu Singhason Inglongpo pen nanglitum aphan ako ansose kebeng kephan paveji aphan neli ahin pen hirjume nangkipidun thiklo.